Andibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphuli ke siza ne-injury update ke emenyezelwa phaa ngumqeqeshi weqela leKaizer Chiefs ke uKhazi, esitsho ke abazawuba khona abadlali, esitsho ke nabareti, esitsho ke nabangazubakho abasaqhubeleka nomonzakalo. Masiqale ngaba ke abachaza into yokubana ke basonzakele. Uqale ngoGlodi Lilepo, wathi ke angangabikho phaa ngomso uLilepo ngoba umonzakalo wakhe usaqhuba. Wabuya wabheka kuDotli, wathi uDotli mfana omdala akazubakho naye ngomonzakalo wakhe, naye awukaphili. Wabuya ke lo mfana ke waya kuNtwari, wathi uNtwari akazubakho, naye usonzakele, usachacha nomonzakalo phaa. Wabuya waya kuEden McCarthy, wathi naye akazubakho, akakaphili ncakasana kowakho umonzakalo. Wabuya ke wacacisa kubadlali abakhoyo ababuyileyo, wathi ukhona phaa le nkwenkwanyana ke yakwaSireno ibuyile izoba khona. Waphinda wacacisa ke wathi ukhona uKhanyisa Mayo ubuyile, naye uzoba khona kusasa xa iKaizer Chiefs ke idlala phaa neqela leZamalek. Thuphe ndikhawuleze ndikucacise into yokubana ke bekutheni na uMayo azangabikho noSireno. uSireno wasuspendwa umfana omdala ngenxa ye-yellow card wathi wazifumana, iphelile isuspension yakhe, uzoba khona phaa kusasa. uMayo wafumana umonzakalo, uphilile ke ngomfana omdala, uzoba khona phaa kusasa ngokomlomo kakhowutsha weKaizer Chiefs ke uKhazi. Masingene ke kwakhona ke kwesi simemezelo ke sikamqeqeshi weKaizer Chiefs phaa uKhazi. Masithi ke lento yezi injuries ke ze-players zeKaizer Chiefs ke zaba khona namhlanje, azuzibakho kusasa, yakhona ngalamini yonzakala yabuya. Inako ukudidisa kancinci ngoba yenza ikhala nakubathandi nabaxhasi ke beqela leKaizer Chiefs lanto, ngoba abantu abaninzi ngoku sebenovalo lokubana kwi-starting lineup kusasa baphinde babone ihlazo elalenzekile, aphinde aqalise abantu kumele bakabaqalise phaa umqeqesha abafana ke nale defender i-center back ke inamaphutha amaninzi. umugwele yi-defender eKaizer Chiefs siyavuma, and umfana omdala ke une-matches azidlalayo, futhi kuyena udlala ii-matches ezininzi phaa kwiKaizer Chiefs, ngomnye wee-players ezidlala ii-matches ezininzi, kodwa ngoku unamaphutha amanintsi umfana omdala. Mele kucinga icebo ngaye, akabekho ngaphandle, azanye ufundisa igame ehlele phaa ngaphandle, kufakwa ezinye i-center back phaa ngaphakathi. Xa ingekho kuDotli, ndicinga uba i-center back ekhoyo phaa kusasa nguGiven Msimanga, endicinga uba ke inoba ikhona phaa kusasa kwiKaizer Chiefs ke nguye nguMsimanga, nguKheneka, ngumigwele. Abantu endisho ngaba kusasa ke bazoba zii-center back zeqela ke leKaizer Chiefs ke baphulaphuli ke. Asazi ke kokwenzeka ntoni. Iyadlala phaa kusasa ke iKaizer Chiefs, idlala phaa nelaa qela ke leZamalek phaa ePeter Mokaba Stadium ePolokwane. Badlala phaa ke ngo-3 o'clock eMalanga, umdlalo weCAF Confederation Cup group stages ke baphulaphuli. Nani ke ndingake ningene nitsho nento yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.